muljet jätta, nagu sa teaksid, kui raske on kellestki või millestki kallist ilma jääda. Kas kõik on korras? Tõmba uttu! Saa ma kuidagi aidata! Kao nahui siit ja ära enam tagasi tule! Mine! Oi, kas ma ajasin süles, sa ei magagi veel? Ei, ma ootisega sinna tegelikult. Kuule, mul ei ole sellist asjade jaoks praegu töö. Töö võib tekitada, jah. Palun sa aru, mul oli raske päev ja ma tahan magada. Kuule, ma... Ma lähen magan parem külaliste taas. Sa võiksid natukene väänenud tänava rõttidega tegeleda, et meil mingi pereelu ka oleks. Palun ära räägi niimoodi. Sa ju tead, kui palju ma neid lapsi tahan aidata. Ja sa tead ka väga hästi, kui palju mul tööd lisaks sellele veel on. Kuule, sina võiksid ka mind ju natuke majapidamistöödes aidata. Lihtsalt jäta paar ülud vähem külm kappi ja ära mängi neid tobedeid arvutid mängida. Sina rõtta mulle, mis mina teha võin. Kaua sul täna läheb? Ma ei oska öelda. Ma luban, ma olen kiiresti mõned asjad korda ja tulen koju, et sinu kalla. Koristad siis ilusti toad ära, eks ole? Kuule, too mulle paar õud ka! Tule taevas appi, ma olen nendest lastest ennemgi kuulnud, aga et nende ema eile ära suri. Kes need saatana sigitisi nüüd kantseldab? Ei kujuta ettegi, nad ei püsi ju lastekodusega turvaperedeski, muutkaga lasevad jalga, aga noh, vähemalt ühest eluheidikust oleme lahti saanud. Saabki kulusid kärpida. No aga ema oli ainuke, keda lapsed kuulesid. Nalja teed või? Nende ema oli laus joodik ja isa kasutab tütart siiani ära. Appi kui rõve, aga ma olen toonud kohvi juurde. Aga kuidas te saate nii südamet olla? Nendel lastel pole ju vanemaidki, rääkimata kodust, perekonnast, pesemisvõimalusest või haridusest. Kuulge, Preili, kas mul on niivõrd orava nägu peas, et oodate siin abile? Meil on muidki probleeme peale mingisuguste jõnglaste. Täiesti uskumatu! Ma olen täna miljon asutust mõtetul läbi jooksnud ja nüüd, kui meid lõpuks siia saadetakse, sõimatakse mul veel nägu ka täis. Mulle aitab sellest jamast. On tehtud suur viga, et teie sugune on koondamata jäetud. Ma ei jäta seda asja niimoodi. Pange mu sõnu tähele. Muusis see roheline pluss sobib teile. Paistab, et sul on peenemast klassist sõpru oodata. Kas sa peab hetka aega rääkida? Kui minema? Kuule, ma ju tahan teid ainult aidata. Aita innast, värdus lastepüüdja. Vabandaga väga, aga nüüd oled sa küll millestki väga valesti aru saanud. Ma pole mitte mingisugune lastekodutöötaja või kes iganes, vaid lihtsalt kohusetundlik kodanik. Kohusetunne ma ei jääs! Ei tea, miks sa minni väga aidata tahad, Preili. Sinu oleks lihtsalt Margaret. Ja noh, põhjuseid on palju. Aga mis on sinu nimi? Mis vahet seal on? Hea küll, tüdruk nimega, mis vahet seal on. Võibolla tutvustad mulle siinsed piirkonda. Okei, aga vaata, et sa nutma ei hakka. No, see on siin minu isa Erva, aga üldiselt Perva Erva. Tal on kombeks lapsi ära kasutada. Pole mõte, et hitta torkida läheb veel haisema. Enam mulle minu ikka haised ei saa ju. Oh, ja mis mul siin ikka enam näidat on? Magan seal, kus vähem, tuul puhub, söön seda, mis prügikasti ja looduse menüüs on. Mõtetu elu, mis muud. Issa, ma oleksin ääre pealt ära unustanud. Näeb, palun, see on sinule. Ja see on sinule. Kas ma võin selle enda juurde? Aitäh,
See on meie esimene mänguasi. Või tahaks küll peale tükki võlla, aga äkki tohin ma teile ära toreda päeva välja teha. Käh! Tere! Ma pole vist kunagi nii palju süüa saanud. Kirtu, jäta ikka magustööd jaoks ka ruumi. Maribel, see küll ilus tegu praegu polnud. Tänane päev on olnud sama hea kui see jäätise kokteil, kuid kahjuks saab see otsa. Jah, see kipub olema kui kirjutamata seadus. Aga erand kinnitab reegli. Ma ei andastaks enda liial, kui te peaksite täna üssel jälle tänavale minema. Palun tulge minu juurde. Külaliste toas on küllalt ruumi. Miks just meie? Tänaval on nii palju lapsi, kes vajavad hoolitsust. See blond tütar lapsiin on minu õde, kes 2 aastat tagasi roolijoodiku tõttu elu kaotas. Kertus on sinu sarnane. Mul on väga kahju. Aga on juba väga hilja. Parem hakkame minema. Tule, kus sa nii hilja ringi joorasid? Õlut teid või? Mis sa tropid siin on? Võtsid neid täigrasid too siia ju. Ärge pange teda tähele, minge natukeseks teisi tuppa, ma tulen kohe järjest. Kuhu sa järele lähed? Mina avatsed koju ju. Kuule, lõpet inetuste rääkimine ja jäta lapsed rahule. Mis lapsed? Kus sa nüüd armastust tuli? Varem sa küll lapsi ei tahtnud. Kuule, mida sa ajad, mille ma hakkab kaileks ennast? See on minu kodus, tuleb mitte keegi ütlema, mida ma tegema pean. Saad aru, loll leit või? See siin on ikkagi veel minu kodu ja mina ütlen, mida keegi teeb. Ma ei luba selle endagi niimoodi rääkida. See on teke eriti ülpeks läinud, loll leit, noh või? Teid sa põrises? Mida mul karta on? Sinu tuima kätt, mis ei suuda enda ärgi koristadagi või sinu lolli aju, mis teab kõik ainult mingist CS-ist või õlle markidest või? Kuule, müsi. Ära vingu nii palju on ju. Vitsid või? Mina vingun, eks ole? Mitte, et sa mulle üldse põhjust annaksid. Kuule, mina käin tööl, koristan ja ainult pesed siin. Ja sina ainult melised. Tule, mina pean see lolli olemiska siit üleval pead või? Mina olen lolli ori või? Ei, ma ei mõelnud niimoodi. Kuule, räägime sellest. Kuule, meie jutud on nüüd räägitud. Mida sa nüüd teha kavatsed? Mitte ei kavatsi, vaid teegi. Lähe kuule nõmedate vanemate juurde tagasi, kes siin siia saaksid. Ma ei saa, kuhu minu lolli oled teha. Ma ei hakka praegu pakkima ju. Näed, ma pakkin juba sinu eest. Ta ei puhu, kui sul läpaka välja viskad. Sinu läpakas väht. Mida sa teed? Mida sa teed? Kao välja mu majast! Aga mida sa teed? Välja siit värdjas! Mingi haige, ei teid sa põrses! Kao välja! Las ma võtan oma kossid! Välja siit! We'll be right back.